Rel piak ta hmanh timi. He he hin ta na ka rel piak kho ma? Har har deuh ma? James dal li relnak 14 le oh dal nga. Dal nga 14. Nanmah lakah aho tal a zawmi nan um maw? Nanmah lakah aho tal a zawmi nan um maw? Khrihfabu chungah a zawmi nan um maw ti khi si. Khrihfabu elders kha au hna u au hna seh law a caah thla campiak hna seh law. Kha ka lawm. Nan lak i mizaw an um ahcun hodah nan auh lai ti? Khrihfa. Hodah nan auh lai ti? Upa upa elder. Ha? Elder. Zeidah nan auh lai ti? Elder. Upa. Bible ah hin elder timi hi um atu kan nih kan leh ni ahcun elder kha upa zei nang na ca zei ti? Khrihfa upa. Ah kha ka vun pial ta lai i Khrihfa zei? Upa. Upa nan ti. Khrihfa upa ti hi Mirang in elder zong kha Khrihfa upa kan ti. Deacon zong kha zei kan ti? Khrihfa upa kan ti. Makha nan calehmi kha a hmaan lo caah Mirang kha Mirang kan chiahnak si. Atu i nang hi elder na si lo. Nang hi elder na si lo. Nan nih mi zeidah nan si ti cun deacon nan si. Asinain Mirang i deacon timi le elder timi kha Lai in kan leh tikah zei in dah kan leh? A pahnih te khan Khrihfa upa, Khrihfa upa kan ti ve i Khrihfa upa nih pastor kan vun uk hnik hna nak a ruang hi a ṭam ruang ah a si. Kan in cawnpiak hnik tikah Lai holh in cawnpiak a ngah ti lo. Zeiruang na cawnpiak ngah lo te cun elder zong kha nawl ngeitu si Bible ah elder nawl ngeitu a simi elder zong kha Khrihfa upa te kan leh tikah a biafang kha ai su i hrilhfiah khawh nan ngah ti lo. Cucaah cun atu i Bible kan lehmi ahcun elder kha elder tiah kan leh i deacon kha deacon tiah kan leh, apostle zong kha apostle tiah kan leh, pastor zong kha pastor, evangelist zong kha evangelist tiah kan leh. A sullam cu cawnpiak awk nan ṭhat deuh nakhnga ding caah a hmaanmi biafang kha kan kawl. Cucaah cun hi elder hi mi zeidah an si tiah cun pastor khan si. Hi elder hi pastor a si i na duh ahcun hi kan pastor pa hi pastor ti khawh si. Elder a si i pastor laksawng a ngeimi si. Pastor hi thlarau laksawng a si. Ṭhutnak si lo. Elder hi a ṭhutnak si i pastor kha a thlarau laksawng a si. Cucaah cun pastor kan khinhnak a ruang hin elder a si caah elder in pastor laksawng a ngeimi si caah pastor te kan kawhnak a ruang a si. Nannih Khrihfa upa kan in timi hna hi Khrihfa upa tinak ai kai dingmi cu deacon nan si. Deacon i nan rian cu zeidah si tiah cun pastor a laam khawh nakhnga ding ca i sin mit a khin piaktu nan si. Biadang ka chim ahcun thil le ri le zeizong vialte tlamtling tein phaisa lei le thil le ri dawh tein a si sin i pastor nih lungre thei lo tein a bia le thlacam in tuurun a cawm khawh nakhnga ding caah thilri lei a zohkhenhtu kha deacon nan si. Deacon ti cu sal tinak a si, rianṭuantu tinak a si, pastor ti cu tuukhal tinak a si. Cucaah tuukhal kha sal nih uk a timh si ahcun cu Khrihfabu cu khi a design a hmaan ti lomi si ti kha khoi maw pastor pa kilven ti phun khan maw ka ruat lai u ci amah ka kilven ka si loin biatak kha fawh ka chim bia si. America pastor pawl cu ka zaang he nan fa taktak nan dihlak cu si lo nain zeiruang dah si ti cun biatak kha nan hngalh lo ca khan Malay lei khan khi policy le kal ning hmaan deuh lomi nan vun i tlunpi tikah khan Malay lei design khan pastor nan lak zong hi kum khat ca kum khat ca nan zer tuk ca si cu pastor kum khat ca lak cu nan zer tuk ca si kha kha a ṭha lo kum khat ca cu hmanh ahcun ni zong warehouse ah ṭuan ve ko e tlawmpal te da siman ka America Khrihfabu cu nan thluak a thli taktak a ṭha lo mi hi. Cunak cha cun zoh law hi cu Pathian minung sin an timi kha nan pastor nan khin ahcun kha nan pastor si ko a fel lo le a daithlan si le amah le a pa kha i ceih te ko hna seh ti hna zong hi Pathian bochannak thlarau zong vun ngei tawn deuh law ti ka duh i vun chim ka duhmi cu elder a timi hi pastor an si kha na vun fian ning khi kha fawh ka duhmi si. Nan Khrihfabu chung i mizaw an um tikah hodah nan kawh lai ti? Nan Khrihfabu i elder kha nan kawh hna lai ti. Elder a timi cu Khrihfabu chung i thlarau lei in a kan cawmtu nihin kan chim cun kan pastor te kha nan kawh hna lai thla nan cam tar hna lai tiah ti. Bible ah um lomi cu thlacam thiam ti hi um lo. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thlacam thiam um lo i Khrihfabu nan zawt tikah hodah nan kawh lai? Nan pastor kha nan kawh lai i amah nih thla an campiak hna lai ti a tang te kha von rel ta cang. Khrihfa elder kha au hna sehlaw a caah thla campiak hna sehlaw Bawipa min in chiti thuh ko hna seh. Bawipa min in chiti thuh ko hna seh. Ti makha zawn te kha tu i biabiak nu in a vun ka halmi Oh oh ka nu nih na vun ka halmi chiti thuh kong kha jem a ummi kha si. Kha ka lawm te mi na kha na vun thu ko cang sau tuk na dir ahcun. I chiti thuh hi mah chiti te kha leh ning tampi um sullam tampi um i a cheu nih cun olive chiti a si ti an rak ti i aw olive chiti cu a si fom ko i olive chiti si olive chiti hi sican ah an hmanmi a si caah sican ah an hmanmi si cu olive chiti cu pastor nih thla campa bu khan Pathian nih thluachuah a kan pekmi si le ai zong kha a hman chih lai a timi zong an um. Chiti kha zei an ti? Olive chiti si ca si nihin i nihin biafang ka hman ahcun olive chiti le zeidah ai khat lai? Si. Fawinak cun pastor nih thla cam lai, thla cam pa bu khan nihin ah Pathian nih thlua kan chuahmi si kha a pek chih lai i si zong cu khoika in dah a rat? Si hi khoika in dah rat? Scientist nih ma? Si te hna le thlacam hi a cheu cu a kalhtermi an um. Ei si te hna le thlacam hi kei cu kalhter awk ah ka ruat hrimhrim lo i Pathian nih hin thing le hi ramlak le thinghnah ramhnah in si hi a rak chiah dih. Sabbath pawl bia ka duh tukmi pakhat cu Sabbath nu nih tette kha nih Sia Cung vei mu nan thlarau mit nan au deuh te tikah cun thinghnah ramhnah vialte hi si a si nan hngalh te lai i nan damnak lawng te si te lai. Atu cu nan thlarau mit hi a cawt tuk caah zei hi dah si si nan hngal lo tiah ka ti ma cu ka ruat lengmang ah a thiam taktak a men lomi si ka vun ṭho khan taktak. Thinghnah ramhnah vialte si lawng te an si dih i Pathian nih khun a pio hna fimnak a pekmi tete tu zong hi amah ser ciami minung nih khun a pio chung paoh an khawmh bia tu a si tu kha si ti kha van chim ka duh i si le thlacamnak ai kalh lonak kong kha vun langhter ka duh bia khi si. Cucaah cheu nih cun chiti kha si tiah an ti. Cun a poi lo a tlak lan lo ahcun. Me he se kha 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 ka lom khan cun ka tlaih ka tlaih pah cang lai. E chiti ti kha micheu nih cun zei zei an ti a si ah an ti. Cun micheu nih a tang kha vun rel ta hmanh relnak hlei nga nak te kha. Zumhnak he thlacamnak nih mizaw kha a damter lai i. Zumhnak he thla na cam si ahcun mizaw kha a dam ko lai. Bawipa nih a thawhter lai. Bawipa nih a thawhter lai. Cun sualnak kha a rak tuah hna ahcun. Sualnak kha rak tuah hna si ahcun. Bawipa nih a ngai a ngaihthiam a ngaihthiam lai. Bawipa nih a ngaihthiam lai. Mi hi chiti a sullam na hngalh khawh nakhnga ding ca hin atu a zawmi pa hi a zawmi pa hi zei zawtnak dah si ti kha a phi a tanglei ah khan an leh ning pakhat um ṭhan. Relnak 15 na rel ah khan thla na cam lai i a dam lai ti ti. A dam pinah khan zeidah tanglei ah khan um rih kha? A dam lai i sualnak a tuahmi kha Pathian nih a ngaihthiam lai tiah a ti. Mihi zawtnak hi cancer maw si hnga maw thlarau lei zawtnak dah si hnga ti kha suainuai mi pakhat um ṭhan. A fiang ko lo mei? Bible cu a cung a tang zoh lo cun ti awk a ṭhat lo caah theologian pawl Bible cu thiam min an zoh lengmang tikah Bible ca cu fangkhat te lawng na lak set cun zei paoh zong kha chuak ko lai. Cancer zong chuak ko lai, zei zong chuak ko lai. Asinain bia cu cungtang a ngeih caah khan a tanglei na vun rel ah khan hi zawtnak hi zei zawtnak si dawh dah a lawh? Hi zawtnak hi zei he dah ai pehtlaimi si dawh si? Zei he? Na relmi kha vun chim ko hmanh. Zei he? Mizaw. Thlacamnak nih mizaw kha a damter. Kha zumhnak in thlacamnak nih a damter lai cun. Bawi cun sualnak kha a rak tuah hna ahcun Sualnak kha tuah hna si ahcun Bawipa nih a ngaihthiam lai. Kha Bawipa nih a ngaihthiam lai. Ma cu cancer ngeih lio i thlacam i sual ngaihthiamnak cu ti. Sakalomai cucaah cun zawtnak kong thlacamnak kong a vun chimmi tanglei ah khan zei kong dah um? Sual ngaihthiamnak kong a um. Cucaah cun mehi zawtnak hi pumsa zawtnak na si maw thlarau zawtnak na si ti zong kha biahal ding a um ṭhanmi a um. Cucaah cun thlarau zawtnak a si si ahcun chiti a timi hi thlarau bawmhnak le ṭanpinak in counseling na tuah lai i thla na campiak lai i thlarau a zawtnak in a dam lai tiah a timi zong kha an um. Cucaah cun zeizong a si si ah zawtnak cu sualnak he zong ai pehtlaimi a si ko caah a zawt hi a sual ca zong a si kho men. Thla na campiak i chiti na thuh pin zongah counseling a herh zong si kho men i thil tampi idea ai tlum khawhnak kong kha vun chim ta ka duhmi si. Hi keimah ka hmuh ning ahcun chiti le ti va thuhnak nak zong cun nihin kan chan ahcun si a si si le si thlarau rianṭuannak a si si le thlarau bawmhnak in thla kan cam le counseling kan tuah hi a si ko rua tiah kei ka kal ning a si. Cun nangmah zong nih na hei ve lem lo i chiti thengtheng te na thuh hna zong a si si le sualnak cu a um hrimhrim lo. Ava Pathian nih va chim duhnak a si lo zong si le sual cu a si hlei lo i na duh seh chiti na va thuh hna zong ah khan a poi lo. Cun keimah ka hmuh ning tu cun chiti thuhnak cha cun thla ka va cam hnga, thlarau bawmhnak tu kha hale thlacam i cun a herh si le si pek a herh si le si tu ka pek hnga ti kha keimah ka hmuh ning vun chim ka duhmi si.